Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin liam nahi kit uvin. Tuni a hi Photoshop 7 nin doh doh jeh uva chu ihin sei diu ahin, keiho lang hi tua hi light ahung po in na vele chun tua hi ka shadow ho namu ding ahin, ahinla hapta khat hapta ni jou le light ijakai ki order ahin, green screen ho ki order ahin, chong chu kan vetsah ding ahin, aban le nanghon jong nadei le nakilah thei u ahin. Ahinla tuni a topic nga hi Photoshop 7 a memento iti sem ding ham na, iti sem ding ham ti ana sei u hitin, itiham khat na memento chu a design dan nati uva ahile chun, a design dan chu hahsa lou ahi, ajeh chu tulai a hi memento thil khat ipi dinga mi chief guest ham ahilou va ahile mi khat chu appreciation khat ipi got na ahile chun na, hahsa lou ahitai, ajeh chu ijakai min design bolsah a, frame ho design sah a ana koi u ahin, vele chun hiche lai a, hiche tobang ho ahilou ahile, hiche tobang ho na, hichu design jat chom chom kan vetsah in. Hichu hi nabol nom ahile chun athuchang bou khu kijih ahin na, tulai a chu eiman design khel jong ngai talou ahin, a frame ikichoh a hiche va chu athuchang chu iga tahdoh ahile kichai jeng ahi na. Hita chu bailam tah a bol, kibol ji ahin, tua hi hiche tobanga chu bol ding nati ahile, nangin ipi nabol ding ham tile, company a natong nahi ham, ahilou va ahile society a natong nahi ham, youth a natong nahi ham, hiche dungjui a chu nangin na logo chu toh athuchang chu nakoi le kichai jeng ahi na. A color nadei dan halkhat chu toh gasei le chun, tulai a designer ho mi them tahtah, ahethem tahtah dimset ahi na, amahon nan bolpeh jeng diu ahi. Ahinla nangin ken ki design ing kati, a frame jong ken kisem ing katin, ken jong a frame kajoh e nati ahile, a frame dungjui a chu nabol thei ahi, hiche lai a kan vetsah ho na. Hiche dungjui a chu a frame itobang ham ti chu nahet ngai ahin, aban le athuchang toh amin ho bou, na logo ho bou chu nanga kona hung poimo ding ahin, tuni a hi Photoshop ma hiche chu iti ga design ding ham ti abai thei pen in na, a olsam pen a ihin sei diu ahin, ana ven lang nangho nakijil thei ahin, ajeh chu hiche kei a ka computer lianpa hin a support lou ahi na, kei a hi 64 bit ahitan, hijeh a chu Photoshop 7 ho a support tapon, ahinla ka laptop ma hi ihin bol diu, ka laptop ma hi bol thei dan dan a ihin bol diu ahin, ka laptop jong hi 64 bit ahin, ahinla 32 bit jong chu a support theina ding kan bol in, hiche va chu install kaga bol a, ban le tua hi nangho vet dinga kahin bol ahin, hoitah in ana ve uvin lang, aban le hiche dungjui a chu nangin jong nakisem thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tua hi laptop screen a cheu hitin na, hiche chu hin vetsah ing katin, nangho jong hiche dungjui a chu nakijil diu ahi. Laptop screen a ga bol taute na. Hiche hi kei laptop screen ahitan, tua hi, hiche va hi software dang jong ka install be lou ahin, hiche a chu hiche ken halkhat example dinga kahin vetsah khat kasem khat aumin, hita hung hi nasem a napeh ahile, hiche dungjui a chu a frame ma chu min nakitoh a, hita chu mi na present jeng thei ahin, ahilou va ahile athah beh a cheu te nati le file a nache ding, aban le new a hung nache thei ahi na. Hiche na dinga chu hiche lai ga click u tin, file athah beh a ga hong u te na. Hiche va hi new, new nameh teng le, hiche nanop mai le, rename jong nabol thei a, min jong nakhel thei ahin. Aban le hiche va hi OK jong nameh thei ahitai, itiham khat na nangin default a kiset chu nadei ahile na. Hiche dungjui a chu nakiset thei ahin, hiche lai file, new, aban le chong hi a rename ding dan gasei u hitin, aban le hiche a size ahin na, size itobang nadei ham, hiche dungjui a chu a size jong nakilhen thei ahi. Tunia hethem pen ding uvin A4 a ga ikhat u hitin, hiche lai a iga ve kit leu hen, RGB select u hitin, aban le okay na. Hiche ga minimize u tin, aban le hiche va kona i design hin bol diu ahi. Hiche na dinga chu hiche tools hi rectangle khat hi ga la u tin, rectangle tool ga la u tin, aban le hiche va hi halkhat hin kai diu ahi tai na. Itiham khat na nangin hitia hi hiche background dinga na koi nom ahile hiche va kona hi layer na kila ding ahi in, layer thah khat lan lang, thah khat na la teng le hitia hi ellipse tool na, ellipse tool la kit in lang hitia hi kai in lang, aban le control backspace meh le chun hiche pa hi green ding ahi. Ajeh chu hiche lai color hi khat hi ve le chun san ahi in, khat pa hi green ahi in na. Hiche chu L meh in lang, backspace na meh ahile achung pa hi color hung ding, control backspace na meh ahile chun anoi pa joh khu na. Hiche pa hung ding ahi in, hiche lai a line kikai pa hi na suhmang nom ahile control D na meh kit ding ahi na. Hiche chu ahi in, tua hi hiche ga khin u hitin ve le chun avetsahna a chu hiche na logo ahi tai tiu te. Hiche halkhat alai hi ga cut lha kit u hitin na. Hiche ellipse tool ga la kit u hitin. Ellipse tool a kona hi alai a ga koi u hitin, aban le delete na meh ding ahi. Delete na meh jou teng le control D meh kit le chun a line kikai pa chu bei ding ahi tan, hiche na logo ahi tai tiu ta te na. Hiche logo a ga ikhat u hitin, aban le tua hi nangin hiche a background ho vel na khel nom ham ahilou ahile a color jat chom na koi nom ahile, layer khat anoi joh a hi ga sem kit u hitin, hiche pa hi rectangle ga la kit u hitin, aban le hiche rectangle a kona hi i kai suh diu. Hitia hi ga kai u hitin, aban le na lha ding ahi. Na lha teng le hitia hi line kikai ding ahi in, ka sei ma banga control backspace ahilou le Alt backspace na meh thei hi, itobang color na dei ham. Hiche chu lungkham hih in, hiche color hi gradient a in khel diu ahi na. Chulai gradient a che in lang ve le chun chulai a color jat chom chom a um in. Chulai lah a hi nang na dei pen pen na select thei ahi na. Na dei pen pen na select nga, aban le hoilai a patna hung kipan ding na dei ham, hiche dungjui a chu ga kai le chun hitia hi um thei ahi na. Ahinla ken ka sem ji khat chu, hitia hi i sem teng le keiho atamjo pi a chu jil lai akiti in na, Vaiphei pon ka pe jiuvin. Hiche ho na dinga chu nangin jong itiham khat na, na nam pon a na design nom ahile hiche lai color a kona hung hi na design thei ahi na. Hiche lai ve le chun hiche asan ahi in, pon lai san ka tiuvin, hiche chu ga design ga bol u hitin na. Aban le hiche lai san khat ga sem be kit u hitin, hiche lai hi avom koi u hitin. Aban le hiche lai hung hi khat yellow khat koi kit diu. Yellow i koi teng le tua a line khu ve le chun mal dim dom chu na. Hijeh a chu ni koi diu ahi. Ni koi diu, aban le hiche red na ga koi u hitin. Red na i koi jou teng u le hitia hi ga khin nai le chun a line khu ve le chun kitoh chetna hung um ding ahi tai na. Tua hiche pa hi black nga koi kit u hitin. Black hi tam thim dan ahi tan. Hiche pa hi halkhat khin nai u hitin. Yellow koma na. Hitia hi na khin nai ding ahi. Hitia hi na khin nai ding, na khin nai jou teng le back ga bol u hitin. Ajeh chu yellow pa hi delete kha tauvin. Chulai a yellow khat ga la be u tin. Hitia hi na kai ding. Aban le hiche asan pa hung hi halkhat kai in lang. Aban le hitia hi na kai jou teng le ana khongai uvin lang. Ajeh chu ki reload ahi na. Ki load kit ji. Hiche jeh a hi computer thah jong ka choh ahi in. Ajeh chu laptop a i bol teng le thil hi aboi nom ji in na. Hijeh a chu ken computer thah ka choh ahi in, ka computer len pa a kibol le chun gangtah a na, nomtah a i ga chai jeng thei u ahi in, ahinla laptop chu aboina khat chu hiche hi ji ahi in, tua hi ga nung hon kit u hitin, aban le hiche lai a vom khat koi kit diu ahi na. Asan khat bol be u tin, aban le hiche lai a hi avom khat koi diu ahi. Hitia hi vom khat koi u tin, hiche a last pen pa hung avom select kit u hitin. Aban le tua hi na gol toh ding ahi. Itiham khat na aphatai nati ahile, hiche hi achung langa okay na meh thei ahin, a color hiche yellow na, hiche lai jong yellow ngai chu. Aban le khat yellow khat jong ngai kit in tin, hitin khin u hitin. Taho a line kitoh thim ngai ahi na. Hiche mo a nangho vetsah dinga kahin sem meimei ahin. Hijeh a chu nanghon hiche sanga hoijo a hung na kisem thei u ahi. Vele chun tua hi aning lang hi akang in na. Hiche akanna lang hi nadei ahile achom a hung na set thei ahilou vale hiche pa hi avom a na khel thei ahi. Avom a na khel a hitia hi okay na meh ding. Aban le khatvei thah kai kit leu hen. Tua hi vom ding ahitai na. Hitia khu nabol thei ahin nangin jong nadei dan dan ahi. Hiche a line hi naha kai sao chan a chu na thil design pen chu len ding ahin, ahinla neocha khat na nakai ahile khat ding ahi na, neocha khat na doh ding ahi. Aban le hiche pa hung hiche lai ga click utin a logo hi alen jep in, hijeh a chu halkhat suneo hitin, hitia hi nasuneo jou teng le tua hi, chulai ga click in lang, tua hi athuchang in koi diu ahi, chulai a ken athuchang ka type sa khenkhat um in na. Chu chu copy paste bol u hitin. Chulai a hi Control C na meh ding ahi na, abon a na select ding, aban le Control C na meh ding, hichea type tool na select ding, mun khat pen pen click in lang, aban le Control V meh le chun hitia hung ki paste ding ahitan, tua hi, hiche pa hi arrange ibol diu ahi na. Hiche pa arrange ibol diu ahi. Hichea kona hi nangin nadei dan chetna a font size nakhel ding. Aban le nadei dan a nangin arrange nakibol ding ahi. Tua hi vele chun a font size jong alen in, aban le hichea abon a doh jou lou ahin, tua hi achom chom a, layer chom chom a ihin koi diu ahi. Hiche Control Z, X meh in lang, aban le hiche lai khatvei meh in lang, aban le type tool select kit in lang. Hiche lai khatvei Control V na meh kit ding ahi. Control V na meh teng le hiche layer chom a, achom beh a um ding ahitai, atum beh a na. Atum beh a um ding ahitan, hitia hi koi phot u hitin. Aban le hiche character pa hi namu lou ahile nanga Windows a chen lang. Hiche lai a vele chun character um ding ahi na. Hiche pa hi meh le chun hiche hung doh ding ahin. Hichea kona hi a font size jong nakhel thei, a color jong nakhel thei, a font style jong nakhel thei ahi. Ahoi ding nati ahile hiche handwriting pa khu ana koi le chun na. Hiche chu hoi ding ahi. Ajeh chu hiche laptop ma hi ken imacha install kabol tapon, hijeh a chu tuni a hi a font hoi umlou ahi na. Ahinla, example dinga hin vetsah meimei inge katin, nangin a fonts chu nadei dan chetna, nangin ipi fonts nadei ham hiche dungjuia chun ana kilhen thei ahi na. Tua hi precision pa hi ga cut doh kit u hitin, aban le hiche lai khatvei meh in lang, type tool khatvei select kit in lang. Na type tool na select jou teng le Control V meh kit in. Control V na meh ahile hitia hung kit ding ahin. Ahinla hiche precision pa hi halkhat isuhlet diu ahi na. Ajeh chu with our greatest ti pen hi neo jong la khoh lou ahin. Ahinla a main point chu appreciation na, mi thil khat chu kipahpina ipeh u ahi jeh a chu, hiche kipahpina a meaning pen chu isuhlet diu ahi. Hiche pa hi suneo jep mai tin. Hitin suneo hitin, aban le hiche precision pa hi a layer a kona select bol u hitin, hiche ga khin u hitin, aban le halkhat isuhlet diu ahi na. Hiche a meaning um pen ti ding ham, apoimo pen ti ding ahi jeng in na. Hijeh a chu hiche nasuhlet ding ahi na, nop mai le handwriting style tah a hiche chu nabol thei ahin, ahinla tuni a hi ken fonts kanei lou jeh a chu agol ding dan bou kahin vetsah ding ahin, a font style ho chu nanghon nana kikhel diu ahitai na. Tua hiche pa hi copy kit u hitin, Control V, Control X na meh ding, E a ki copy khel in, thah copy kit u hitin, aban le Control X na meh ding, chulai khatvei na meh ding, aban le type tool khatvei na select kit ding. Type tool na select jou teng le tua hi Control V na meh kit ding ahi na. Control V na meh teng le chulai a move tool hi lan lang, selection tool ti ding ha. Hiche pa hi nalah ding, a font size khat suneo hitin, ajeh chu hiche pa hi alen behseh ngai talou ahi. Na, hiche ga sulen jep u hitin, namu theina diuvin, hitia hi nei khat na, nakoi thei ahin, ahinla amin ho khu hiche amin le title kiti nalai hi nangin font som a jong nakhel kit thei hi, ajeh chu Mister jong nakoi thei, Sri jong nakoi thei, na Srimati jong nakoi thei, nadei dan dan ahi hiche chu na. Nangin hiche lai kah bou hi nakhel ding ahin, adang chu khel ngailou. Nanop mai le hitia hi line ni a jong nakoi thei ahi. Ahinla certificate ho a chu atamjo pi chu line khat na hung ji ahin na. Hijeh a chu line khat na hiche pa hi koi jeng u hitin, line khat na hi koi teng ule nangin a color jong nadei ahile nakhel thei ahin, ahilou ahile amin toh aphung min ti ding ham na. Hiche pa chu font size nasuhlet nom jongle nasuhlet thei, nasuhneo nom jongle nasuhneo thei. Adang ho handwriting a, fonts handwriting najah a, aban la amin toh a title pa khu hitia hi capital letter ho najah nom a jongle, hiche jong chu najah thei jing ahi na. Hiche chu najah thei jing ahin, nanop mai le nangin nadei dan chetna line khat na jong nakoi thei, nanop mai le line ni a jong nakoi thei ahi na. Ahinla tunia hi line khat na ga koi go hitin, aban la anoiya dedicated kiti a line pa jong hi halkhat ga suneo hitin na. Ihin gol toh diu, aban le apoimo pen chu hichea a line, athuchang toh a background pa hi a color kimatching ngai ahi na. Phat masa langa video ho, Illustrator ho kana sei ho chu navet lou ahile, ana nung vet uvin lang hile chun hiche Photoshop ho hi imacha hilou ahi, Illustrator a ibol teng le thil ijakai hi perfect ji chu, hoi ji chu, aning ho jong na, kicheh chetna um ji hi a. Ahinla, itiham khat na hiche Photoshop ho a hi ibol a, ihin ha zoom teng le, aning ho khu a pixel ana se ji chu, pixel ti chu aning lah khu aga vel le chun A ho bang hi hitia hi kot chet chet na hung um suh chu na. Hiche ho tobang khu Illustrator a chu umlou chu, jangkei a hitia hung kikai suh ahi na. Hijeh a chu nangin hiche tobang memento sem ding nati ahile ken ka suggest pen chu ahi ahile, ikhat sanga chu, Photoshop sanga Illustrator ana jang le chun nangin jong nom nasa, hoi nasa joh ding ahi ti chu ahin, tuin line khat na ga koi u hitin, aban le hiche hal chakhat ga khin phei u hitin, hitin koi u hitin, aban le anoi pa jong hi a font size khat suneo u hitin na, line thum a ga gol leu hen, hung vet nal deu ding ahi. Hiche tulai a chu hiche design a hi imacha um talou chu, ajeh chu a frame a mi jouse kidepend ahi tan na. A frame ahoi ahile chun thilpeh chu hoi jeng ahin, a frame ahoi lou ahile vang chu hahsa deu ji ahi na, avet jong nal jou behseh ji lou ahin, hiche hi mun thum a ga hong hitin, hiche lai a hi enter khat vei me in lang, aban le hiche lai a kona hi to the tina chan a kona hi enter khat vei ga me kit u hitin, aban le hitia hi um tan, halkhat alai a hin polut u hitin, hiche a font size neo jep tan, namu theina diuvin halkhat hin sulen kit ing katin, hiche len behseh e, halkhat ga suneo hitin, 18 na, 18 jong hi hoisel ahitai, hitia hi nagol toh thei ahin, hitia hi nakoi jou teng le tua hi hiche pa hi halkhat ga suneo, anoi langa ga che leu hen. Hiche lai a hi nanop mai le secretary, chairman ti ana anoi langa hi a side side na hi nakoi thei ahi, ahilou le director, manager ti ho na. Kon issue abol ham hiche chu ajet avei a hi nangin khat langa hi adan chu houbung a kona napeh ahile, ajet langa chairman, avei langa secretary ti a hung nagol thei ahi na. Hitia hi nagol jou teng le tua hi, hiche a frame khat na ton lang, mi pe le chun, hiche jong chu memento hi jeng ahi na. Hitia chu Photoshop 7 a design ding dan kaga sei thei hintin. Itiham khat na nangin design a hiche a phu jep na hi ana ti le hiche alcha khat na background pa hi alcha khat suneo in lang aban le hitia hi kai phei in lang, Aban le hiche jong hi nangin edit nabol thei ahi. Tichu bevel ho napeh thei, ahilou vai le, aning ho khu iti sei da, option jat chom chom aumin hiche jong chu napeh thei ahi na, transition ti ding ham. Hiche vai vel le chun, hiche, layer style akiti na, hiche vai hi ijakai tampi um ahin, nanop mai le pattern ho jong napeh thei ahi. Hiche chu nangma thu thu ahi na. Tua hiche lai ga click in lang, hiche halkhat depth hi ga i susang jep ma hitin, a depth halkhat susang atin, hiche ga zoom leu hen namu thei diu ahin, i zoom lou va le, akimu thei jep ji pon na, hijeh a chu hiche pattern ahin, nanop mai le hitia hung nakoi thei ahi, ahinla tunia ijah lou diu ahin, hiche jong hi jah angai poi, bevel halkhat bol utin, a size halkhat pe utin, aning khu namu thei am, aning a khu, halkhat akang khat hung doh khu le na le. Hiche khu ahin, bevel kiti pen chu nanop mai le hiche a font color jong nakhel thei ahin, aban le, a background toh akitoh poi nati a, nal nasah lou vai le, nangin nal nasah dungjuia nakhel thei, aban le capital hihen lang, small letter hijongle, nadei dan dan a nakhel thei ahi na. Hiche chu pha nasah teng le, hiche vai a glue neo khat ga pe kit u hitin, out glue jong aumin, inner glue jong aumin, shadow jong nanop le napeh thei ahin na. Stroke jong nadei ai le, a stroke jong napeh thei ahi, anoi nung pen a iga ve le chu. Aban le hiche lai a jong hi option khat aumin, nadei ai le hiche jong hi na check le le thei ahi na. Hitia hi, option jat chom chom aumin. Hiche dungjuia chu nangin itobang nadei ham na, nadei dan dungjuia chu hiche lai a kona jong na set thei. Tua hi a effect ga ve leu hen hiche okay ga mi oi ten hiche halkhat khin tou leu hen ve tang a pu, anam pon pen hi hiche lai kah kiha mu talou chu na, hiche lai kah khu neo khat doh a. Hiche chu edit nabol nom kit nai le anoi a pa hi, hiche lai double click ga bol le chun hiche hung kit ding ahin. Aban le hiche lai a kona jong nakhel thei, nanop mai le na. Hitia hi nakhel thei ahin, hiche ahoisel in, aban le hiche okay mi tau te na. Okay ga bol u hitin. Aban le hiche vai inner color curve ho jong nakhel thei ahin. Aban le inner glue ti, outer glue ti ho na, apolanga halkhat khat, hitia chu a glue um ding nadei ahile, hitia jong chu nakhel thei ahi. Aban le pha nasah ai le hiche chu okay nabol ding, hiche normal ga koi u hitin namu thei na ding uvin na. Hiche halkhat ga bol leu hen hiche khu aning khu namu a, halkhat hung kitol chu na, hitia hi nangin. Nang kichep le le a, nangma deidan a nabol thei ahi. Akhuti lou vai le, thil khat isem a, ijakai i test le le lou vai le, kihe thei ji lou ahin, hijeh a chu ijakai hi nangin jong test ana bol le le in lang na, a effect ho itobang chu nangma hoi nasah ham na, nang hoisah le kei hoisah jong kibang lou ding ahi. Hijeh a chu nangma hoisah dungjuia, nana kikhel thei ahin, nanop mai le hiche select bol in lang, hiche lai kah hi a color dang pe nge nati a jong le, hitia hi, na select ding. Ahinla nangin na select teng le nana zoom ngai ahi. Mo a ken tuni a hi, hiche lai hi, nangho het thei dinga kan mo, ikhat khat ahin na. Hijeh a chu, nanghon, nadei vai le, abol ding dan a option chu halkhat kan vetsah ahi bouvin, nanghon nadei dan dan a nana kikhel thei ahi, nadei ai le nakhel jong, nakhel lou thei ahi na. Hitia chu, hiche color jong nadei ai le nakoi thei ahi. Ahilou vai le hiche lai jong hi nangin, gradient pe nge nati ai le, hiche dungjuia chu hiche option a nache a gradient jong napeh thei ahin, ahilou vai le overlay color a jong nabol kit thei ahi na. Hiche lai jong hi nanop mai le inverse nabol thei, hitia hi, nadei dan dan a nakhin le le thei ahin. Hiche lai jong hi ana bol le le in lang, hoi nasah dan dungjuia nangin, nana kilhen thei ahi. Nadei ai le hiche color jong hi nakhel thei nalai ahi na. Ahinla color khel louvin hiche halcha khat, achung lang ho vomsah jep mo hitin na. Hiche halkhat ga kai phei u hitin, hitin kai u hitin, ajeh chu apon toh ikhat khu ga kibang jep le kati jeh a chu kakai ahin. Tua hi ahun tai nati ai le hitia nakoi thei ahin, ahinla tua hi aboina khat chu ipi tam tile, hiche lai a letter khu vele chun thuchang kijih pen khu sim hah jep ta chu nale. Sim hah jep ta chu, injo a kasei ma banga a background toh a thuchang color khu ahung kitoh lou teng le, i thilbol chu hung hoi ji lou ahin, a color ahung kitoh ahile vang chu, na design hoi hih jongle avet anom a nom ding ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche lai a kang kipe le vang, kimu thei jep lou ding ahin, ahinla, kang be lou khat, ga i khat noi tin vet theina ding uvin, hiche lai ga ve leu hen. Tua hi, injo a sanga chu kimu jep ta chu na. Aban le, hiche, ahoi jep hi nati ahile, appreciation jong khu akang a nakoi thei ahi na. Hiche ga select u hitin, double click bol in lang, double click bol le chu ama le ama hung ki select ding ahin, hiche akang a ga select u hitin, aban le hiche lai tick mark pa hi khatvei click le chan ve tang nale. Tua khu kimu chen set ta chu la nale. Hiche khu ahin, nanop mai le hiche va amin umna lai jong hi effect napeh a nakoi kit thei ahi. Aban le hiche export nabol nom ahile save as a nache ding ahin. Save as a nache jou teng le hitia hi hung ding ahin. Hoilai file a, hoilai folder a na save nom ham ti ahin. Nanop mai le nangin, folder dang a na ki save thei ahin. Hiche JPEG jong nakoi thei, nanop mai le PNG a format a jong nabol thei, ahinla tunia JPEG a bol u hitin, hiche jong hi rename ga bol u hitin, aban le desktop ma ga mo koi u hitin na. Desktop ma koi ta. Hitia hi ahung teng le hiche nanop mai le maximum a jong na set thei, nanop mai le medium a jong na set thei, nanop mai le low a jong na set thei, aban le okay na meh ding ahi na. Okay na meh jou teng le tua hi, hiche ga close u tin, vele chun hiche lai ahi nale, hiche hita chu. Ka laptop hi kasei ma banga chu 4 GB bou ahi na, thil khat, iga hon jong le sot pipi ang la jin, hijeh a chu thanom ji lou chu. Hiche hi vele chun hiche ahitan, hiche hi a frame sunga chu natoh a, mi na present thei ahitai ti chu, iga sei thei u hintin, vele chun hiche lai a ken memento, halkhat nahet thei ding uvin, kan vetsah in, hiche hi a design, a frame jat chom chom a um in na. Hiche dungjui a chu tulai a min abol ahitan na. Hiche hoi vele chun, amasapen jong hi achung langa khu ga lum a, alumna a khu eima logo houin a ham ahilou ahile, ipi a ham khat penpen chu iga i khat na, anoiya thuchang jihna. Hita chu present bol ding thei chu nale. Hichu alum aning langa pa ho jong hi design bol ngai talou chu. Masang lai a chu hiche tobang a min design ana bol ji hi ana. Ahivanga tulai a hichu hoi chi talou ahi. A frame style jat chom chom a um tan, aban le koiman tulai a pheng pipi a mi present ji talou ahi na. Hiche lai alum ahilou ahile, aning langa, halkhat khu ga vekit le chun akoi pa jong khu na. Hiche jong khu ahin, aban le hiche pa hi vele chun, athuchang kijih tamlou chu. Amaho logo toh, guest of honor ti ham khat aga type mo uva. Hiche va kona chu kipah thu neocha aga sei uva na. Kichai jeng chu. Hita chu, i khat, memento kisem ji ahin. Nangin jong na frame chu itobang ham, hiche chu nahet masat ngai ahin. Itobang frame a mi present ding nagot ham. Hiche dungjui a chu na design ding ahi. Ahinla, a background toh, a fonts color bou chu na, hiche chu apoimo pen in, adang vang chu hita chu apoimo behseh ahilou le important behseh umlou ahi. Photoshop hen lang, Illustrator hen lang, MS Office jong le, ijakai hiche ho a chu bol thei jing ahin, nabol thei lou vai le, asemte kapeh le chun amahon nomtah a nabolpeh diu ahi ti chu, tunia Photoshop 7 iti memento sem ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hintin. Hiche Kuki channel hi hoi nasah a, pha nasah le subscribe ana kibol in lang, like ana bol in lang, share ana bol jin ti chu kahin sei nom ahi e, kakipah e.